Ena ivola saka ni Filipai ena kena wase e 2, ena tikina saka e 5. Filipai na kena wase e 2, na tikina e 5 ka na tikina oqo. Me tiko ena lomamudou na yalo ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. O koya ni sa itovo vata kei na Kalou, ka sa sega ni vakasama ni sa butako, ni sa vakatautauvatani kei na Kalou. Tikina e 7, a sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. A sa caka me tautauvata kei na tamata. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou, ko ni sa tiko rawa saka tale ena dua tale na mataka vou, dua tale na mataka taleitaki ni noda veiwasei ena nona vosa na Kalou. Au gusu tale tiko ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu kidavaki kemuni tale tiko ena mataka edaidai ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, de ka vinaka me lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo dou rokovi, na Kalou tale ga e kilikili mo dou dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou, ka dodonu me vagolei vei kemuni na vakarokoroko, na dokai kei na lagiti. Ka niu sa vakadinadinataki kemuni saka oti ni o kemuni duadua ga na Kalou ena cakacaka ni veibuli, ni o kemuni ga niu qarava na cakacaka bibi oya. Ena delana mai Kalivari, o kemuni duadua ga niu a qarava na cakacaka ni neimami vakabulai na kawatamata. Ena veigauna sa oti, ena bogi, me yacova tale tiko mai e dua tale na mataka vou edaidai, o kemuni duadua ga niu veimaroroi, veisotavi, ni veikoroni, ni veivosoti tiko ena neimami bula. Kemuni tale ga na dua na siga niu solia tiko vei keimami na inuinui ni dua na siga ko ni na lesu tale mai, niu na mai kauti keimami ki na dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa kei na vutugu, me vaka keimami sotava tu ena gauna edaidai. Na lomaleqa, na taqaya, na veivakararawataki, na veivakatotogani. Neimami Kalou, ena vuravura ko ni na mai kauti keimami kina, na sega kina na veika kece oya. Sega mada ga kina na tauvimate kei na mate. Ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni, ka vakatusa saka tiko ni keimami tamata bale, ka keimami tamata ivalavala ca. Keimami gusudra tiko na lewe ni neimami dui matavuvale. Ni yalovinaka na Kalou me keimami vosoti ka vakasavasavataki ena nomuni dra. Na nomuni vosa vakarau tale me keimami na veiwasei kina ena mataka edaidai. Keimami sa kerea na qasenivuli ni nomuni vosa, ya na nomuni Yalo Tabu duadua ga, ni na mai dusimaka ka vakaraitaka vei keimami na ka dina e tiko ena nomuni vosa ka niu vinakata me keimami vuli kina ena mataka edaidai. Solia saka tale ga na yalo ni vakarorogo, na qele ni loma i keimami me rawa ni lutu kina na nomuni vosa, basika kina na vua, ka basika saka tale ga kina na tubu. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era sa dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Jisu na isoro, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka saka tale edaidai e ka toka vaqo na kena rorogo: Root and sample of humility. Na ivuvu se na uto kei na sabolo ni yalo raramusumusu se yalo malumalumu. Ena Kolosa na kena wase saka e 3 ena tikina e 12, sa kerei de rawa ni ko ni lako saka mada mai vata kei au ena tikina ni Vola Tabu oqo me rawa ni wili me noda lesoni ena mataka nikua. Ka na tikina e 5: Let this mind be in you, which also in Christ Jesus. Me tiko vei kemudou na vakanananu oqo. Mind, let this mind. Me vaka a tiko tale ga vei Jisu Karisito. Na lesoni eda na mai tinia tiko kina na vakasama ni noda veiwasei ena loma ni macawa, se koya na noda vakamalumalumutaki keda, na noda vakamalumalumutaki keda ena mata ni Kalou. O koya na kena ivakaraitaki ni yalomalumalumu se humility e rua. Dua, na noda vakatutusa kei na noda veivutuni. Na yalomalumalumu, na veiwekani lomani, ni dua na tamata yalomalumalumu, ena ivakaraitaki ena nona bula, ena dau vakatutusa, ena dau veivutunitaka na nona malumalumu kei na nona caka cala. Vakauasivi, ni sega ni rawa ni dua na tamata e levea rawa se koya na noda status na tamata, ni da tamata ivalavala ca. Me vaka e kaya vei keda na iVola Tabu ena Roma na kena wase e 3, na tikina e 19 kei na tikina e 23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, ka sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na veiwekani lomani, na ivakaraitaki ni dua e vakadinadinataka ni tamata yalomalumalumu, ia na nona veivutunitaka ka vakatusa na nona tamata ivalavala ca. E rua na turaga e mai sogoti toka kina na noda lesoni ena mataka talei edaidai, ia na Tui o Saula kei na Tui ko Tevita. Na Tui o Saula kei na Tui ko Tevita, e rau lako curuma ruarua na dredre. E rau lako curuma ruarua na bula ivalavala ca. E rau lako curuma ruarua na bute sevata ni bula. Ia na vanua e rau duidui kina, o Saula e sega ni yalomalumalumu ka vakadinadinataka ni tamata ivalavala ca ena vuku ni cala e vakayacora, me vakatusa, me veivutuni ka vakatusa na nona ivalavala ca vua na Kalou. E vaka tale ga kina, sa i koya na tamata ni Kalou saka oqo, se na tui rogo levu saka oqo, ko Tevita. Tevita e lako curuma tale ga na dredre. E vakayacora na ivalavala ca, na bute sevata ni bula. Ka da vulica tiko na kena italanoa ena nona laki butakoca mai na luve i, na wati Uraia, o Patisepa, me rau mai moce ka me watina. Na veiwekani lomani, na duidui ga vei rau, e rau tautauvata ni rau lako curuma na dredre, e rau duidui, baleta ni o Tevita e yalomalumalumu ena gauna e dusimaka kina vei koya na parofita o Nacani na nona ivalavala ca. E yalomalumalumu, e veivutuni ka vakatusa na nona ivalavala ca vua na Kalou. Ia na imatai ni vakasama. Na imatai ni vakasama, na humbleness of the soul. Na kena indication oya, na tamata dau vakamatautaka ena nona bula me dau veivutuni ka vakatusa na nona ivalavala ca. Au vinakata meu vakaraitaka vei keda ena mataka talei edaidai na sanctification, koya eda mai tinia toka kina na noda lesoni ena mataka talei enanoa. Mataka enanoa, sa i koya na vakasama ni dua na tamata e vakadinadinataka na ka cala e vakayacora ka veivutuni, yalomalumalumu, veivutuni ka vakatusa na nona ivalavala ca. Ia na ibalebale ni sanctification process. Sanctification process e ka ni nona bula taucoko e dua na tamata. Ka tautauvata na vosa se na matua vosa oya vata kei na learning and unlearning. Ni o sa vulica na nomu lesoni ena vuku ni malumalumu o vakayacora, Ka ko cavuikalawa mo vakayacora na ka e vinakata na Kalou mo vakayacora. Ena yalo malumalumu. Ena sega ni yali kina na vakatutusa, na veivutuni kei na vakatutusa. Na kabacaki ni bula ni veiwekani lomani, mai na dua na tagede ni bula kei na dua na tagede ni bula, e ya na sanctification process. A ya na veiwekani lomani, ni o sa raica e dua na malumalumu, o malumalumu kina, any particular sin, ni o raica e dua na malumalumu, o vakamalumalumu kina, o vakadinadinataka ni o cala kina ena mata ni Kalou. O veivutuni, o vakatusa na nomu ivalavala ca, o kalawa cake tale ki na dua tale na bula. Oti na Kalou sa qai vakaraitaka, na Yalo Tabu sa qai vakaraitaka tale vei iko, raica na malumalumu oqo o vakayacora. Na Yalo Tabu ena dau vakaraitaka tiko vei iko na nomu malumalumu ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Sega vakadua ni dua na siga ena sega ni vakaraitaka, vakatakila kina vei iko na Yalo Tabu na nomu malumalumu. Na veiwekani lomani, ena veisiga ena luvata laivi tiko na itovo makawa na Yalo Tabu, ka vakaitovotaki iko ena itovo vou. Ia na ka na veiwekani lomani, ka basika tiko kina na noda lesoni ena mataka talei edaidai, vakasama ni noda yalo malumalumu, ka da veivutunitaka na noda ivalavala ca, ka vakatusa vua na Kalou. E mai tini dole toka na bula nei Saula na tui. E mai tini dole ena vakasama ni nona sega ni yalo malumalumu ena gauna e dusimaki kina vei koya na nona ivalavala ca, na cala ni ka e vakayacora mai vei Samuela na parofita ni Kalou. Ia mai na tui saka oqo o Tevita, e veivutuni o koya, yalo malumalumu, veivutuni ka vakatusa na nona ivalavala ca vua na Kalou, ka vakasinaita tu na wase 51 ni ivola ni Daunisame. Me matata vei keda na veiwekani lomani, ni sega ni dua e immune mai na ivalavala ca. Eda tamata ivalavala ca kece ga kawatamata. Na vanua eda mai wase kina oqo, sa i koya na gauna e lasika kina ena mata ni katuba ni lomada na parofita ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou, na vosa ni Kalou, me tukuna vei keda na ivalavala ca eda valavala ca tiko kina, na malumalumu eda malumalumu tiko kina. Ia na ka e cakava vei keda na Yalo Tabu, ia na ka e cakava vei keda na vosa ni Kalou, ia na ka e cakava vei keda na parofita ni Kalou. Ka vakaraitaka toka vei Samuela vata kei Nacani ena noda vuli ena mataka edaidai. E rua tale ga na pea na veiyalayalati vou. Tautauvata na pea ni rua na tui ena veiyalayalati makawa se na iVola Tabu makawa. Ia o Jutasa vata kei Pita, e rau tisaipeli ruarua nei Jisu. They both gone through the mill. Ena nodrau lako curuma ni rau tamata ivalavala ca. E rau cakitaki Jisu. E rau volitaki Jisu. Ia na leqa, na vanua e rau mai dimaketaki kina, o Jutasa e sega ni veivutunitaka na nona ivalavala ca ka vakatusa vua na Kalou. E sega vei koya na yalo malumalumu. Ia na turaga saka oqo o Pita e yalo malumalumu ka veivutuni, vakatusa na nona ivalavala ca vua na Kalou. Na veiwekani lomani, ena vanua eda na mai wase kina, sa i koya na tamata taucoko ena ruku ni mata ni siga oqo, sa i koya na bula ni yalo malumalumu. Baleta ni da tamata ivalavala ca kece ga, o koya duadua ga ena yalo malumalumu, koya duadua ena rawa ni veivutunitaka na nona ivalavala ca ka vakatusa vua na Kalou. Dua tale na vakasama bibi ena vuku ni vakanananu vata oya, na noda yalo malumalumu, veivutuni ka vakatusa na noda ivalavala ca, o koya e condition ni noda marautaka, sa i koya na temporal blessings kei na eternal blessings, se na bula tawamudu. Meu cavuta tale na tikina oqo, na lesoni oqo e lesoni bibi, baleta e tiki ni condition ni noda marautaka na bula tawamudu, na blessings o koya sa restore-taka oti me noda na kai vuravura taucoko, na Gone Turaga ko Jisu Karisito, se na dra ni Gone Turaga ko Jisu Karisito, ka dave ena delana mai Kalivari. E sega ni tiki ni noda bula, na veiwekani lomani, sa i koya na veivutuni, vakatutusa, kei na noda cavuikalawa ki na dua na bula vou. E sega ni tiki ni noda bula oqo mai na ivakatekivu. Na bula oqo, o koya e sa da qai mai vakasulumi keda kina ena vuku ni noda digidigi ki na ivalavala ca. E sega ni vaka kina mai na ivakatekivu. E qai mai curu na ivalavala ca, na veika kece oqo, na ivalavala ni bula oqo, ni veivutuni, vakatutusa, na veiwekani lomani, baleta na noda cavuikalawa ka vakaiotaka na ivalavala ca. Ia da vakavinavinaka vakalevu ki Kalivari, ena nona restore-taka lesu tale vei keda na ka taucoko. Rogoca, na ka taucoko sara, na ka taucoko sara koya eda vakayalia ena vuku ni valavala ca. Ia na tale, ia na beauty kei Kalivari. Ia rogoca, sa restore-taki kece vei keda. Sa vo tiko ga oqo na kena enjoy-taki, na kena marau na salvation oya. The joy of salvation, the fruit of salvation, the result of that salvation. Ia na kena condition oqo, sa i koya na humility, humbleness. Ni da sa yalo malumalumu, na veiwekani lomani, ena basika kina na bula oqo, na bula ni veivutuni kei na vakatutusa. Na root and symbol of humbleness e tiko ga vei Jisu. E sega tale ni dua na vanua ena ruku ni matanisiga oqo, matanisiga bale, ruku ni matanisiga oqo, na veiwekani lomani, na vuravura bale, me tiko kina e dua na sabolo ni humbleness, e dua na root ni humbleness, tiko duadua ga vei Jisu. Ena vuna e lako mai kina o koya mai lomalagi ki vuravura. Baleta e sega, na gauna sa bale kina na kawatamata, bale vata kina vuravura eda bula tiko kina. Rogoca, sega tale ni tiko ena vuravura oqo, sa i koya na root and symbol of humility or humbleness. Ena vuna e lako mai kina ko Jisu mai lomalagi, e tiko duadua ga mai lomalagi. Ka kauta mai ko Jisu na itovo, na bula oya, me mai vakaraitaka vei keda i vuravura. Na veiwekani lomani, e lesu tale ki na two functional identities nei Jisu. Dua, as the Savior of the world, vata kei na kena ikarua, as the exemplar of the world. Mai vakabulai keda na kawatamata, ka tokitaki keda mai na rusa tawamudu ki na bula tawamudu. Na kena vosa oya, salvation. Ia meda marautaka e conditional. Ka dua toka na kena conditional oqo, ka da taura vaka tiko ena mataka tale edaidai, humbleness or humility. Ena imatai ni Pita na kena wase e 2, na tikina e 21, na tikina ni Vola Tabu kilai levu. Au sa laiva koto vei kemudou e dua na ivakarau, dou muria na we ni yavaqu. O Jisu ni wilika na noda lesoni ena Filipai na kena wase e 2, na tikina e 5, mai na tikina e 5 ya me yacova na tikina e 7. Ka vei keda na wilika, ka vei keda na tikina sa e 7, a sa vakadravudravuataki koya, se a sa vakamalumalumutaki koya. me ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. A sa caka me tautauvata kei na tamata. Ke sega ni cakavi koya, e sega ni relegataki koya me tautauvata kei na tamata ko Jisu, ena dredre vei keda. Vosa tiko oqo na vakasama ni nona mai incarnate na Gone Turaga o Jisu Karisito, me mai tokara na yago vakatamata. Ena ibalebale ni nona vakadravudravataki koya. Na dravudravua oqo e tautauvata na vakasama ni nona relegataki koya mai na nona itutu vakalou, ka vakadravudravuataki koya me tamata dauveiqaravi. Mai na dauqaravi ki na tamata dauveiqaravi. Na wekaqu lomani, ni vakarorogo saka tiko ena mataka talei edaidai, lesoni bibi eda taurivaka tiko ena mataka nikua. Rua tiko ga na vakasama bibi eda taura toka ena mataka nikua. Dua, the humbleness of the soul. O koya oqo na kena ivakaraitaki, sa i koya na repentance and confession. Repentance and confession, o rau condition. O rau condition, o rau oqo o rau laurai. E sega ni laurai na humility. Baleta oya na ka e tiko ena lomada. Qai veivutuni, vakatutusa ga dua na tamata sa rairai tuba oya. Baleta e tekivu mai loma, ena yalo ni raramusumusu, ena yalo malumalumu. Na veiwekani lomani, vaka tiko qo eda sega ni rawata kina na veivosoti ni Kalou se na blessings ni Kalou. Eda ciqoma kina. Sega ni da rawata kina, eda ciqoma kina. Au wilika tale mada vei keda e dua na statement au sa dau wilika vakawasoma me rawa ni veivuke ena kena rawa ni ciqomi na vakasama qo ni humility, na ivakaraitaki ni yalo malumalumu, na confession kei na repentance. Dua na tamata dau veivutuni, dua na tamata dau vakatutusa, dau masu, na veiwekani lomani, ena vakatutusa kei na veivutuni, qo e dua na tamata yalo malumalumu. Ia au via wilika wale ga vei keda. Our repentance and confession do not create reconciliation. E sega ni mai vakaduavatataki keda na kawatamata, se i koya na noda veivutuni ka vakatutusa vua na Kalou. E sega ni condition to earn, but condition to receive. Ka sauma na tikina oqo, our repentance and confession do not create reconciliation or salvation. Christ's death on the cross did. Sa mai cakava oti na reconciliation, se na salvation oya, se justification, se i koya na kauveilatai, na mate ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Our part is to accept, is to receive what was done for us. Na ka sa cakava oti ko Jisu ena noda bula. Na cava sa cakava oti ko Jisu ena noda bula? Na noda vakabulai na kawatamata. Reconciliation, se justification. Na veiwekani lomani, ia na ka e mai cakava ko Jisu ena delana mai Kalivari. Veivakadeitaki, vuqa na gauna na veiwekani lomani, eda sa dau vakadewataka cala, da veivutuni me da vosoti mai vua na Kalou. Sega, eda veivutuni me da ciqoma, vakatutusa me da ciqoma kina na nona veivosoti na Kalou ki vei keda. Na Kalou e sega ni dua na ka e caka me da qai vosoti kina, me da cakava me da qai vosoti kina. Sega, na Kalou e tamata, e Turaga, se Kalou dau veivosoti. Au wilika wale ga tale ga vei keda na statement ya, me vakadeitaka na tikina au sa mai vakamacala oti kina vei keda. It is true that we cannot receive the blessings of forgiveness until we confess our sins. Me yacova na gauna ko vakatusa kina na nomu ivalavala ca, Veivutuni, vakatutusa, ko na qai ciqoma kina. Sega ni rawata kina. Ko na qai ciqoma kina. Sa rawati tu na veivosoti ni Kalou vei keda ena vuku ni dra i Jisu. That's universal. Taucoko na kawatamata. But yet, we need to repent and confess our sin to receive. Meda qai ciqoma kina. Mo wilika tale. It is true that we cannot receive the blessings of forgiveness until we confess our sins. Rather, this doesn't mean that confession creates forgiveness in God's heart. E sega ni vakavuna na noda veivoso, na nona vosoti keda na Kalou, se koya na noda vakatutusa. Sega. Forgiveness was in his heart all the time, from no beginning to no ending. Na ya, na veiwekani lomani, se koya na bula ni veivosoti e tiko vua na noda Kalou oqo. Mataka, au na qai tara tale tiko ni vei keda e dua tale na vakasama me baleta na motive, baleta oqo e dua na tikina bibi. Na motive ni noda yalomalumalumu, veivutuni ka vakatusa na noda ivalavala ca. E keda mai tara toka ga e ke na vakasama levu, na veiwekani lomani, na humbleness, o koya oqo na condition, na condition ni noda marautaka na reconciliation sa cakava oti ko Jisu ena delana mai Kalivari. Na veivosoti, na veiwekani lomani, na bula tawamudu, na ka taucoko, any types of blessings. Na veiwekani, sa noda kece tu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu, vuku ni nona mai mate na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sa vo ga meda ciqoma o keda ena veivutuni kei na vakatutusa. Au nuitaka ni na vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku eda vuli saka tiko kina ena mataka edaidai. Dua wale ga na noda masu. Tamai keimami sa mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni rawa ni mai vosa rawa tale vei keimami ena mataka edaidai. Vinaka na nomuni Yalo Tabu, na qasenivuli ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula o ira na nomuni tamata era vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Sa masu tale ga ena vukudra o ira era vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Ka keimami na vakaemenitaka na qaqa ni masu oqo. Ni yalovinaka na Kalou, ni veisotavi, ni veimaroroi, ni veivakacegui ena neimami bula ena siga edaidai. Na dredre keimami lako curuma, sa kerei saka tiko Turaga na nomuni veisotavi. Ni yalovinaka na Kalou, ni veisotavi. Kemuni na itinitini ni ka kece ga e vinaka, na vakacegu kece ga. Keimami sa kauta yani vei kemuni na neimami colacola ena mataka edaidai. Ni yalovinaka na Kalou, ni vakalougatataki keimami, ni vakacegui keimami, ni sotavi keimami ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Kila ni da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua ena nona loloma, rawa tale ni mai vosa kina vei keda. Rawa tale ni mai vukei keda, me vakamatatataka vei keda na condition eda tiko oqo ena gauna ni vakavakarau. Na condition ni noda marautaka sai koya na bula tawamudu, o koya sa voleka sara tiko oqo me na basika. Ya na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, meda mai marautaka the joy of the eternal life. Meda marautaka na bula tawamudu koya na kauta mai o Jisu. Ia na kena condition koya eda tara toka ena mataka tale edaidai. Rua oqo rua elements ni faith that works. Na works sai koya na noda yalomalumalumu, veivutuni ka vakatusa na noda ivalavala ca vua na Kalou. E vakatokai na works. Ia na veiwekani lomani, that works, o koya na kena root, ia na noda vakabauta. Da vakabauta na ka sa cakava oti ena vukuda na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena delana mai Kalivari, na nona restore-taka lesu tale vei keda. Sai koya na ka taucoko koya eda vakayalia ena vuku ni valavala ca. Niu sa vakavinavinakataki tale tiko ga na luve ni Kalou ko ni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua ena taudaku kei Viti kei na noda vanua lomani qo Viti. Kemuni na sema online tiko mai na talevoni, vinaka vakalevu sara na nomuni solia tale na nomuni gauna ena mataka edaidai me vosa vei keda se me vosa vei kemuni na Kalou. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko.